وعلى آله وصحبه وأهل بيته وبركاته. Puji dan syukur mari sama-sama kita panjatkan kehadirat Allah Subhanahu wa Taala. Salawat dan salam dan sanjungan kehadirat junjungan alam Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, beserta kepada al dan para sahabat beliau sekalian, para tabi'in tabi'in, ulama mutaqaddimin dan ulama yang mutaakhirin yang bersabar di sisi Allah Subhanahu wa Taala. Yang kita muliakan bersama pada Syekh-Syekh Kiram, guru kita, Abi di sini, di mana pada kesempatan uroe yang sangat mulia nyoe telah hadir bersama dengan untuk menyampaikan atau pengajian kepada kita semua. Insya Allah dengan harapan bisa bermanfaat dan mampu kita amalkan dalam kehidupan kita sehari-hari. Yang mulia kepada Abati, Abah Walid, pimpinan dayah, pimpinan balai pengajian, guru-guru majelis taklim, dan istimewa sekali kepada seluruh para hadirin jamaah sekalian yang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala. Baiklah, bak uroe yang sangat mulia nyoe, pengajian geutanyoe di edisi yang keupeuet, buleuen nyang keupeuet. Alhamdulillah, Abi hadir bersama geutanyoe untuk melanjutkan pengajian geutanyoe di buleuen nyang ka lheueh, yaitu kitab Mukasyafatul Qulub. Kemudian di sesi yang kedua, apabila umi-umi dan bapak-bapak na berkenan atau ingin bertanya kepada Abi, tanyoe buka sesi tanya jawab, boleh secara langsung dan juga bisa menulis pertanyaan di kertas. Insya Allah akan kita bacakan kepada Abi. Untuk menghematkan waktu, kepada Abi, tempat dan waktu kami persilakan. Na kitab leubeh. Pun telah kau kan. Halo, halo, halo. Halaman padum kitab, eh? Bab 5. Jinoe bab 5. Eko, eko peubuet. Peubuet. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi hadana wa an'ama alaina ala dinil Islam. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم زدنا علما نافعا وفهما وألحقنا بالصالحين. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه، آمين يا رب العالمين. Jadi bak uroe nyoe nyan bab peue kheun kitab Mukasyafatul Qulub juga berbicara tentang nafsu. Yaitu berbicara tentang kelalaian dan cara geutanyoe menguasai nafsu. Yaitu tentang ghalabah nafsu dan adawati syaitan. Jadi, nyoe lôn tuan baca bacut berkenaan dengan nyan. Karena tujuan geutanyoe peue kheun talawan syaitan dan bék ghaflah, bék lalée geutanyoe dalam tahadapi nafsu. Tujuan jih yaitu untuk menampakkan ubudiyah geutanyoe kepada Allah Subhanahu wa Taala. Jadi beutôi-beutôi geutanyoe memperhambakan diri kepada Allah Taala dan beutôi-beutôi taakui rububiyah, ketuhanan terhadap Allah Subhanahu wa Taala. Artinya Allah Subhanahu wa Taala mentakdirkan geutanyoe selaku hamba adalah menerima. Apabila dua hal nyan hana mampu, maka tujuan daripada kehidupan geutanyoe nyan hana terjadi. Hana mampu takuasai nafsu dan hana mampu tapeugét permusuhan dengan syaitan, maka, ya, perjalanan geutanyoe untuk beribadat kepada Allah Subhanahu wa Taala han terjadi. Ya. Untuk tapadan nafsu nyang beu untuk melakukan kebaikan dan, ya, beu usaha terhadap perbuatan taat. Yang namanya nafsu cit beu jih daripada kebaikan dan, ya, beu jih daripada mengusahakan perbuatan-perbuatan taat yang merasa berat di ateueh nafsu. Nyan untuk menghasilkan adanya supaya nafsu nyan terpadan, beuna sering bak geutanyoe nyan taingat-ingat kepada lhée boh peukara. Cara beuselalu beurutin, ya, beuberkekalan. Bék pernah tuwoe teuh dan bék leumoh-leumoh. Selalu taingat kepada lhée macam nyan. Nyan insya Allah nafsu geutanyoe nyang leumoh untuk peubuet kebaikan nyan akan teuga, nyang beu akan galak. Yang pertama, termasuk taingat tentang firman-firman Allah Subhanahu wa Taala menyangkut dengan targhib dan tarhib. Firman Allah Taala yang menyangkut dengan janji-janji rahmat bagi ureuëng nyang taat, kemudian janji siksa bagi ureuëng kafé dan ureuëng maksiat. Kemudian yang kedua, taingat tentang, ya, peue kheun perbuatan-perbuatan Allah Subhanahu wa Taala. Di dalam Allah Subhanahu wa Taala memberi siksa dan Allah Subhanahu wa Taala memberi kemaafan kepada hamba-hamba yang geukeundak. Kemudian yang keulhée, yaitu taingat terhadap balasan terhadap hamba uroe akhirat singoh, yaitu daripada pahala. Nyan lhée macam nyan, ya, secara pokok jih. Kemudian dari nyan na rincian-rincian yang lain. Jadi, inoe lôn tuan baca nyang keulhée. Wa ammal aslu salisu fi zikri ma wa'ada wa wa'ada fil ma'ad. Peukara nyang keulhèe pada menyebut janji rahmat Allah Subhanahu wa Taala dan janji siksa Allah Taala. Allah Taala na neumeujanji neubri rahmat dan na neumeujanji untuk neubri azab. Rahmat teuntèe saja kepada ureuëng nyang beriman dan beramal saleh. Oleh nyan siksa bagi ureuëng kafé dan ureuëng mukmin nyang maksiat. Lagèe contoh, "Innalladzina kafaru min ahlil kitabi wal musyrikina fi nari jahannam khalidina fiha ulaika hum syarrul bariyah." Ureuëng kafé, penduduk yang kekal dalam neraka Jahannam, dan kafir itu adalah manusia terjahat di ateueh permukaan bumi. Kemudian, contoh janji rahmat Allah Taala, "Innalladzina amanu wa amilus salihati ulaika hum khairul bariyah." Ureuëng nyang beriman, beramal saleh, nyan adalah manusia terbaik. "Jazauhum inda rabbihim jannatu adnin tajri min tahtihal anhar, khalidina fiha abada, radhiyallahu anhum wa radu anh." Balasan Allah Subhanahu wa Taala kepada ureuëng-ureuëng yang beriman, yaitu syurga-syurga yang di bawahnya mengalir sungai-sungai. Ya, nyan diberikan oleh Allah Subhanahu wa Taala kepada ureuëng-ureuëng yang takut terhadap Allah Taala. Jadi berkaitan, ya, dengan janji rahmat dan janji siksa, Al-Ghazali, ya, ingin menyebutkan na limong boh suasana. "Falnazkur fi zalikal ahwal al-khamsah." Maka hendak kami sebutkan pada yang demikian itu ada suasana yang lima. Yang pertama, al-mauta wal qabra wal qiyamah wal jannah wan nar. Pertama berkaitan dengan kubur, berkaitan dengan kiamat dan syurga dan neraka. "Wa ma fi kulli maqamin minha minal khataril azim lil muti'ina wal asin wal muqassirina wal mujtahidin." Dan sesuatu pada tiap-tiap makam daripadanya lima, daripada bahaya, daripada goresan yang sangat besar bagi orang-orang yang taat dan orang maksiat dan orang yang taksir dan orang yang bersungguh-sungguh. Ya. Jadi, na hal nyang rayeuk terhadap ureuëng nyang taat, juga na hal nyang rayeuk terhadap ureuëng nyang maksiat. Ya, meunan cit kepada ureuëng nyang bersungguh-sungguh ibadat dan ureuëng nyang taksir di dalam beribadat. "Ammal mautu fa azkuru fihi hala rajulaini." Adapun kematian, maka aku sebutkan pada kematian akan keadaan dua orang laki-laki. Ya, yang pertama daripada limong boh keadaan, yaitu keadaan lheueh maté. Menyangkut dengan keadaan lheueh maté, ya, oleh Imam Al-Ghazali, ya, neukeuneuk peugah bak geutanyoe tentang suasana dua droe ureuëng nyang keu perbandingan sebagai iktibar terhadap geutanyoe. "Ahaduhuma ma ruwiya an Ibni Syubrumah annahu qala dakhaltu ma'a Sya'bi ala maridin na'uduhu wa huwa bima fihi." Barang yang diriwayatkan daripada Ibnu Syubrumah, sesungguhnya Ibnu itu berkata, "Ya, aku masuk beserta Sya'bi di atas orang yang sakit. Kami i'adah akan dia orang yang sakit, wa huwa bima fihi." Sedangkan ureuëng yang sakit nyan dalam keadaan yang tengah brat sakit. Jadi, Ibnu Syubrumah beserta Sya'bi neujak i'adah ureuëng sakit. "Wa indahu rajulun akharu yulaqqinuhu," dan di sisinya orang yang sakit itu ada seorang laki-laki yang lain yang mentalkin ia akan dianya. Bak ulée ureuëng sakét nyan na ureuëng laén nyang duek sidroe nyang teungoh geutalkin ureuëng sakét. Ya, peue atra geutalkin, nyoe basa geutanyoe geupeuintat, yaitu geutalkin la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Ya. Faqala lahu Sya'bi, maka berkata baginya oleh Sya'bi. Ya, watée geukalon ureuëng nyan teungoh geupintat ureuëng sakét, neukheun lé Sya'bi. Ya. Irfaq bih. Lemah lembutlah kamu dengannya. Ya, beugét-gét, bacut-bacut. Ya, neupintat. Ya, pelan-pelan. Ya, bék beurang-beurang gaho. Fatakallamal maridu, maka berbicaralah orang yang sakit. Faqala, maka berkata ia, "Inni in tulaqqinni au lam tulaqqinni fa inni la ada'uha." Jika engkau talqin akan daku atau tidak engkau talqin akan daku, maka sesungguhnya aku itu tidak akan meninggalkan akan dianya kalimat. Ya, watée lheueh neupeugah lé Sya'bi beuleumbut, beugét-gét, mangat geuseuôt lé peue kheun lé ureuëng sakét. Ya, bék teukeujot-keujot ureuëng sakét. Geuseuôt lé ureuëng sakét nyan, "Ilôn saban. Neupeuintat lôn ngon hana neupeuintat, kalimat nyan teutap han lôn tinggalkan." Arti jih neutalkin lé droeneuh, lôn kheun di kalimat nyan, hana neutalkin, teutap lôn kheun di. Ya, summa qara'a, kemudian membaca ia, "Wa alzamahum kalimatat taqwa wa kanu ahaqqa biha wa ahlaha." Ya, geubaca ayat nyan lé ureuëng sakét, neupeulazem lé Allah Taala akan mereka itu akan kalimat takwa. Dan wa kanu ahaqqa biha, dan adalah mereka itu lebih berhak dengannya kalimat dan ahlinya kalimat. Ya, jadi ureuëng-ureuëng nyang berhak nyan, na ureuëng nyang neupeulazem kalimat takwa lé Allah Subhanahu Wa Taala watée gobnyan keuneuk maté. Maksud dengan kalimat takwa neupeugah lé Ibnu Abbas, yaitu la ilaha illallah. Ya, nyan kalimat takwa. Arti jih, nyan ureuëng nyang neujak ziarah, ya, lé Sya'bi tanyoe, nyan adalah salah satu daripada ureuëng yang akan mendapatkan kebahagiaan. Artinya, menjelang kematian mantong, ya, gobnyan ka merasa nyaman, hana kekhawatiran terhadap suasana droe geuteubiet nyawöng. Ya, yakin gobnyan keu geureumpok ucapkan kalimah la ilaha illallah watée nyawöng keu teubiet lam badan. Ya, inan pun jeuet tacok saboh pelajaran lé nyoe bahwa pintat ureuëng maté, ya. Ya, beubacut-bacut, beuleumbut. Ya. Bahkan geupeugah sang bak aneuëk nyang paleng sayang, ya. Ya, aneuëk nyang paleng sayang, nyang paleng geusayang lé ureuëng maté, inan tayue pintat. Nyan jeuet ih. Ya. Nyan han jeuet bak soe-soe nyang na ju inan. Ya. Nyang na Teungku Chik, Teungku Chik, nyang na Teungku Imum, Teungku Imum. Nyoe nyang geuyue, nyang gét bak soe, nyang bak aneuëk nyang paleng akrab deungon ureuëng keuneuk maté. Teutanyoe mak nyang keuneuk maté nyan ngon soe nyang paleng krab, nyan bak jih. Bék karu-karu bak teumpat tapintat nyan. Nyan, lheueh taucapkan tiga nyang tapreh na geukheun. Nyan, lheueh nyan takheun lé lom. Nyan, meunyoe ka lheueh geukheun, taseungab laju. Nyan, supaya akhé kalam gobnyan la ilaha illallah. Nyan, inoe Sya'bi geukheun barô pintat bunoe irfaq. Nyan, makna jih beuleumbut, bacut-bacut. Wal akharu ma hukiya anna tilmizan lil Fudail bin Iyad hadarathul wafat. Dan yang lain, yaitu barang yang dihikayahkan bahwa sungguh murid Fudail bin Iyad dihadiri akan dianya oleh kematian. Nyoe cerita murid Fudail bin Iyad. Watée murid nyan keuneuk maté. Ya, makna hadarahul wafat, rab meuninggai. Fadakhala alaihil Fudail wa jalasa inda ra'sihi wa qara'a surata Yasin. Maka masuk oleh Fudail dan duduk di sisi kepalanya dan membaca ia akan surat Yasin. Ya, geutamong Fudail bin Iyad. Ya, neuduek bak ulée, neubaca surat Yasin. Faqala, "Ya ustaz, la taqra hadza." Maka berkata ianya murid, "Ya ustaz, wahai ustaz, jangan engkau baca akan ini." Watée Fudail gurée geuh nyan geubaca surat Yasin, geukheun lé ureuëng sakét nyan, "Gurée, bék baca nyan." Ya, hai geudeungoe. Padahai geuh nyan murit Fudail bin Iyad. Fudail bin Iyad nyan arif. Ya. Wali geuh nyan. Ureuëng hana teuingat lé keupada seulaén Allah Taala. Ya. Ya. Walaupun awai geuh nyan adalah peurampok. Ya, Fudail bin Iyad awai-awai geuh nyan peurampok. Ya, geumeurampok. Dan ureuëng kok yoi keu geuh nyan. Ya, seperti nyang peue kheun rombongan-rombongan dagang, ya. That brat yoi keu Fudail bin Iyad. Keujadian geuh nyan beutaubat, latar beulakang geuh nyan jeuet keu ureuëng nyang arif, jeuet keu wali Allah. Na sidroe inong nyang cukup galak lé Fudail bin Iyad. Beutôi-beutôi galak. Jadi, bak malam reuncana geujak bak inong nyan. Ya. Geuék bintéh. Watée geuék bintéh nyan, geudeungoe treuk aneuk inong nyan teungoh baca Quran. Keubeutulan ayat nyang dibaca lé aneuk inong nyan, meunyoe teurjeumahan jih, kira-kira, peue hana trok watée lom bagi ureuëng-ureuëng nyang maksiat nyan agar beurtobat keupada Allah Subhanahu wa Taala. Nyan ayat nyang baca lé aneuk inong nyan. Secara keubeutulan. Imam Fudail bin Iyad adak peurampok-peurampok geuh nyan, nyan teurjeumahan Al-Quran nyan kon geuteupeue. Ya, beda ngon geutanyoe. Ya. Ya, jadi geuteupeue makna nyang teukandong dalam ayat nyan. Maka bak watée nyan geuseuôt lé Fudail, "Ka trok watée, ya Allah." Geutreun yuk. Ya. Watée geutreun nyan, reuncana geuh nyan geuneuk woe bak saboh teumpat. Neupeusisat lé Allah Subhanahu Wa Taala rhot bak teumpat transit rombongan. Jadi, peureuté nyan ureuëng-ureuëng kafilah dagang piôh inan. Ya, lé Fudail geuneuk woe rumoh droe, tapi rhoh jak keunan. Até trok keunan, geudeungoe treuk, ya, rombongan bunoe nyang teungoh peugah-peugah haba. Kheun lé seubahagian ureuëng, "Nyoe ka jeuet tabeurangkat. Ka treb nyoe tapiôh nyoe, ka jeuet tabeurangkat." Ikheun lé ureuëng laén, "Bék lé tabeurangkat. Nyoe meunyoe inoe hat tabeurangkat, trok keudeh u teumpat jih, nyan mantong malam. Nyan inan na Fudail inan. Nyan meunyoe meureumpok ngon gobnyan abéh geutanyoe. Kon meuharta mantong geucok eu tanyoe geuhambô." Ha. Fudail deuh geudeungoe nyan. Ya, Fudail deuh geudeungoe haba ureuëng nyan. Nyan ban yo ureuëng keu Fudail. Ya. Dudoe geuseuôt lé Fudail. "Lôn nyoe Fudail bin Iyad." Ya, hana peue-peue. Neujak aju keudeh. Ya, lôn mulai malam nyoe ka lôn beurtobat. Sehingga geubeudôh Fudail nyan geujak intat rombongan nyan sampoe trok keudeh. Ya, nyan latar belakang Fudail. Tapi watée neukeuneuk bri hidayah, neubri taufik lé Allah, ya, dalam seukejap, ya, jeuet keupada ureuëng nyang makrifah. Cuman murid Fudail ka meunurot nyan. Ha, tra murid nyan ka meunurot gurée. Ya, nyoe gurée saleh, nyan murid saleh cit. Nyoe gurée nyan peue kheun ureuëng arif, murid kan toe-toe ngon nyan cit. Ya. Nyoe nyang geuceurita lé inoe pu, murid Fudail bin Iyad nyan sakét. Sakét naz'a, meunyoe basa geutanyoe. Nada. Ya, basa Arab naz'a, basa geutanyoe nada. Ya, Arab meuti. Jadi neubeudôh nyang Fudail bin Iyad, neuduek bak ulée, neucok Yasin baca. Geukheun lé murid, "Gurée, bék baca." Ya. Fasakata, maka neuiem. Ya, watée hana ibi baca, ya, Fudail pun neuiem. Hana baca lé. Summa laqanahu, kemudian geutalkin nyang Fudail akan dia nya ureuëng, akan dia nya murid. Faqala lahu, "Qul la ilaha illallah." Geukheun lé Fudail, "Nyoe neukheun lagée lôn kheun. La ilaha illallah. Faqala la aquluha li'anni minha bari'un. Geujaweueb lé murit, "Lôn hana lôn kheun nyan. Ya, lôn lepas daripada kalimat nyan. Hana lôn kheun." Wa mata ala dzalika, lheueh nyan maté geuh. Nyan. Fadakhalal Fudail, maka masuklah Fudail akan rumahnya, wa ja'ala yabki arba'ina yauman. Beudôh inan Fudail geuwoe rumoh, ya, geuklik lam rumoh geuh seulama 40 uroe, hana geuteubiet-teubiet. Ya, susah that Fudail, aneuk murit geuh nyan maté seucara lahé nyang nampak hana seulamat iman. Han geutém kheun kalimat nyan, "Inni bari'un minha." Ya, "Li'anni minha bari'un." Karena lôn daripada kalimat nyan terlepas. Summa ra'ahu fin naum wa huwa yusabu ila jahannam. Kemudian melihat ianya Fudail akan dianya murid di dalam tidurnya, padahal dianya murid itu yang dihalaukan ke neraka jahannam. Bak teumalam geulumpoe. Geulumpoe geukalon murit geuh nyan teungoh geuhue keudeh dalam neuraka jahannam. Faqala bi ayyi syai'in naza'allahu al-ma'rifah minka wa kunta a'lama talamizati. Maka neutanyong lé Fudail, dengan sebab apa mencabut oleh Allah akan makrifah daripada engkau, padahal adalah engkau itu yang paling alim daripada murid-muridku. Neutanyong lé Fudail, peue sabab gata neucabut iman lé Allah Taala? Padahai gata teumasok murit lôn nyang paleng malem. Nya, nyoe kheun bak surah geutanyoe uroe nyoe sapai uneun lah. Sapai uneun masalah ileumèe. Nya, kan? Tanyoe na cit sapai uneun gurèe, lagi beulanja. Nya, tiep beulanja lé geutanyoe bèrèh, beulanja lé gurèe dah na gèt bèrèh, kan? Taturi tanyoe teuh gulèe nyang ék geuh nyan. Nyan sapai uneun cit. Nyoe sapai uneun rot ileumèe. Paleng malem. Faqala, maka berkata, "Bi salasati asya." Ha, "Bi salasati asya." Lôn neucabut iman lé Allah Taala, neucabut makrifah deungon sabab lhèe peukara. Ya, nyang taeu na bak geutanyoe. Ha? Ya. Awwaluha bin namimah. Yang pertama di antara lhèe deungon sabab namimah. Ya. Jadi, ya, sebab-sebab Allah Subhanahu Wa Taala neucabut iman daripada sidroe-droe ureueng na lhèe macam. Yang pertama, namimah. Namimah kan debu kan? Lalat mirah. Ha. Cok haba inoe mè keudeh, cok haba ideh mè keunoe. Peugah bak teungku nyoe meunoe, peugah bak teungku jih meudeh lom. Tujuan ureueng beu pake. Nyan dak beu itam, lalat mirah lé keu. Nah. Nyan istilah mantong lalat mirah, ya. Ya. Fa inni qultu li ashabi bi khilafi ma qultu lak. Maka sesungguhnya aku, aku katakan bagi sahabat-sahabatku dengan sebalik barang yang aku katakan bagi engkau. Ya, até meurumpok ngon si A meunoe geupeugah, até meurumpok ngon si B geubalek. Sehingga si A ngon si B nyan buyong pake. Ya, nyan sebab yang pertama. Wasani bil hasad, yang kedua dengan sebab dengki. Hasadtu ashabi, aku dengki akan sahabat-sahabatku. Sebab yang kedua mencabut iman, dengki. Nah, ureueng dengki yaitu ureueng yang protes terhadap keputusan Allah. Geupeugah hana paih pemberian Allah. Allah Taala geubri nikmat keu si A, bak gobnyan han paih. Hana galak gobnyan, ureueng dengki nyan kon ureueng nyang peureulèe beugadôh nikmat bak gob. Allah Taala neubri nikmat keu si A, gobnyan geumeudoa beugadôh. Galak gobnyan beubèk na nikmat nyan bak si A. Watèe hana galak gobnyan keu nikmat, seolah-olah geupeugah nyan droeneuh Allah ka salah cara neubri nikmat nyan. Nyan ka salah alamat nyan, keupeue si A nyan na jok. Nyang hak droe keu lôn jok. Ha, jadi rayeuk nyang efek ureueng dengki nyan, ureueng nyang hana menerima keputusan Allah. Meunyoe ureueng hana menerima keputusan Allah, kan saban lagèe hana meuiman ngon Allah. Ya, maka dengki nyan salah satu sebab neucabut iman. Wasalisu kana bi illatun faji'tu ila tabibi fasaltuhu anha. Dan yang keulhèe adalah denganku itu satu penyakit, maka aku datangi kepada seorang doktor, maka aku tanyakan daripadanya. Ya, lôn na saboh peunyakét. Ya, lam tuboh lôn na peunyakét. Bak siuroe lôn jak bak sidroe doktor. Lôn ceritakan teuntang peunyakét lôn. Peue nyang gèt keu ubat. Ya. Faqala, maka ipeugah lé tabib. Peue ipeugah lé tabib, "Tasyrabu fi kulli sanatin qadhan minal khamar." Sithon neujieb arak saboh glah. Ha, nyan peunyakét droeneuh puléh. Ha. Fa in lam taf'al tabqa bikal illah. Maka jika tidak engkau perbuatkan, niscaya kekal dengan engkau oleh penyakit. Meunyoe arak nyan hana neutem jieb sithon saboh glah, nyan peunyakét nyan bak droeneuh han puléh-puléh. Ya, nyan kheun doktor. Fakuntu asyrabuhu. Adalah aku itu aku minum akan dianya arak. Ya. Maka geujieb arak. Sithon saboh glah. Ya, jadi lhèe macam nyang geupeubuet lé murit. Pertama, namimah. Nyang keudua, dengki. Nyang keulhèe, jieb arak. Nyan nyang pasti hana bak geutanyoe nyang keulhèe, ya. Nyan ka pasti hana. Ha, meunyoe namimah nyan insya Allah. Ha? Ha, bacut-bacut ka na mantong. Ha, pulom dengki. Ha, nyan harab na tiep uroe. Ha, nyan bahaya, ya. Ya. Jadi, namimah, ya, mungkin inoe kureueng tika. Ureueng pupake-pupake gob. Ya, tapi meunyoe dengki nyan hana teuthèe. Namimah nyan ka hana tapeubuet geutanyoe. Kadang-kadang dengki nyan hana teuthèe. Meu'en tathèe taeu gob. Taeu bajèe gob, nyan tanyoe ka meu'en teuh. Ha, kan? Ha, taeu jilbab gob, taeu peunampilan gob. Ha, hana paih ju bak geutanyoe. Nyan dengki. Bahaya. Pertama, habéh kebaikan, kebaikan nyang tapeubuet nyan habéh. Ya, pahala nyang kana nyan habéh. Ya, nyang keudua, dikhawatirkan menjelang ajal neucabut iman lé Allah Taala. Nah, sabab paleng kureueng meunoe, roh geutanyoe ureueng nyang paleng teulat teubiet lam nuraka, alhamdulillah. Nyang paleng kureueng. Heh? Heh. Hai nyang hayeue that kan bèk tamong lam nuraka. Nyang paleng hayeue. Leumui dua hayeue peue? Tamong. Ha, lé nyan, ha, hana trép lheueh nyan teubiet. Paleng kureueng, ureueng paleng teulat teubiet. Nyan hayeue tiep. Peue hayeue geuh nyan? Na teubiet. Meuhana salah lôn tuan, Hasan Al-Basri. Nyan kan Hasan Al-Basri, Sufyan As-Sauri. Watèe geudeungoe ureueng peugah, ya, bahwa manusia yang paling telat teubiet dalam neraka namanya Hannad. Ya, Hannad. Neujaweueb lé Sufyan Sauri, ya, nyan meunyoe kon Sufyan Sauri, Hasan Al-Basri. Neujaweueb lé ureueng nyan peue? "Ya laitani Hannad." Mudah-mudahan lôn nyoe adalah Hannad. Jadi, ya, laitani peue geucita-cita, ha? Geucita-cita droe geubeujeuet keu Hannad. Hannad adalah orang yang paling teulat teubiet pada neraka. Sama dengan geucita-cita droe geuh beurôh ureueng nyang paleng teulat. Sehingga murid-murid geuh nyan tanyong, "Syekh, bukankah Hannad itu adalah manusia yang paling terakhir keluar daripada neraka?" Ya. "Kenapa engkau bercita-cita menjadi Hannad?" Ma meunyoe nyan Hanan nyan ureuëng paleng teulat, pakon neucita-cita droe beujeuet keu Hanan? Neujaweueb lé Syekh. Hanan nyan na teubiet, kan? Ureuëng paleng teulat teubiet pada neuraka, sama dengan Hanan nyan kon nyoe na teubiet pada neuraka. Nyoe. Paki meunyoe roh lôn ureuëng nyang hana teubiet. Ya. Nyang keujeuet tapeugah raseuki. Teumasok ureuëng paleng teulat teubiet lam neuraka. Raseuki mantong. Peue raseuki na teubiet. Ya, paki meunyoe hana teubiet, teubiet. Ma nyang paleng hayeue peue? Nyang paleng hayeue cit tamong syeuruga ma'al faizin. Tamong syeuruga tanpa hisab. Hana teupéh ngon neuraka, hayeue. Ranking 2, na tamong lam neuraka, tapi awai teubiet. Ha, nyang keulhée paleng teulat teubiet. Ha. Nyan seulaén daripada ranking lhée, nyan abadan abadin. Ha? Abadal abadi dalam neuraka. Kafé. Mai tingkat maté geutanyoe kon kafé kon ka hayeue. Ya? Ha, kon kafé geutanyoe maté teuh, ka hayeue. Walaupun, ya, até karab geubeuh geunci neuraka teuk baru teubiet. Ya. Kon meunan geupeugah, ya? Ya, watée nyan Malik, ya, geuneuk gunci neuraka, geukirém saleuem. Ya, hai Malik, neukirém saleuem siat. Ya, keu Nabi Muhammad. Ya. Neubeudôh Malik nyan gabu-gabu neujak bak Muhammad. "Muhammad, na ureuëng dalam neuraka geukirém saleuem keu gata." Ha, geupeugah droe umat gata. Ya, watée nyan Nabi neujak lam neuraka, na cok ureuëng. Ya, geukheun lam lagu. Abu Yudong hana geuingat kan? Ha. Nyan lheueh teubiet ureuëng nyan ka abéh. Ya, tapi hana geupeugah bak ceurita ureuëng nyang paleng teulat teubiet nyan, ureuëng nyang nan geuh nyan Hanan. Ya. Ya, teuh riwayat ceurita-ceurita geuh nyan geupeugah beunama jih Hanan. Ya. Jadi nyan, ya, até taingat geutanyoe menjelang keumatian keu hana iman nyan buya teuh. Ya. Takot-takot até maté teuh, ya, hana iman. Naudzubillah. Neucabut iman lé Allah Taala. Nyan buya teuh. Maka peue kheun perbuatan-perbuatan yang menyelamatkan iman, zikir-zikir nyang geupeugah nyan untuk menyelamatkan iman. Tamulazamah. Ya, teumasok geupeugah nyan até lheueh seumayang geutanyoe nyan tabaca, "Asyhadu an la ilaha illallah wa rahmanir rahim, Allahumma azhib annil hamma wal hazan, amantu billahil wahidil qahar, wa rabbus samawati wal ard, wa kafartu bima siwah." Ya? Ya, mulazamah baca ata nyan beurah lheueh seumayang, lheueh tasaleuem. Ya. Ngon lheueh nyan baca geupeugah peue Fatihah lheueh seumayang limong watée. Ngon lheueh nyan baca ayat Al-Kursi, baca Amanar Rasul, baca Syahidallah, baca Qulillahumma, baca Qul huwallahu ahad, Qul a'udzu birabbil falaq, Qul a'udzu birabbin nas. Nyan ureuëng nyang mulazamah deungon zikir nyan, wirid nyan, nyan geupeugah pun, ha, seulamat iman. Ya, beutôi-beutôi. Ha. Peue amin nan kheun. Ha. Bèk amin mantong hana kheun. Kan amin keu gob tu. Ya, nyang katanya kheun, gabuk-gabuk that. Ya, seumayang malam, seumayang maghrib. Ya, nyoe geutanyoe brat lom gabuk lé seumayang Isya. Manyang ka tuha-tuha peue gabuk mantong malam kan ka hana lé, bu teuka masak awai. Ya. Poh 6 ka masak bu jih nyoe lé seumayang maghrib, beumpa baca nyan. Yah teuka agak cok keudroe geuh. Ya. Jadi beupeue kheun beuna keuseumpatan nyang keunan. Dalam hadis, neupeugah lé Nabi, "Laqqinu mautakum la ilaha illallah fa innaha tuhdimuz dzunub hadman." Qalu, "Ya Rasulullah, fa in qalaha fi hayatih?" Qala, "Hiya ahdam wa ahdam." Neupeugah lé Nabi, "Talqin olehmu akan orang-orang mati kamu akan la ilaha illallah. Maka sesungguhnya kalimah la ilaha illallah itu yang menghancurkan ia akan dosa, akan sebagai penghancuran." Berkatalah mereka itu para sahabat, "Ya Rasulullah, maka jika berkata yang seorang akan dianya la ilaha illallah dalam hidupnya?" Qala, "Hiya ahdam wa ahda." Neukheun lé Nabi, dianya kalimat la ilaha illallah itu yang meruntuhkan dosa, lagi yang meruntuhkan dosa. Ya. Jadi, kheun lam udeb, ya, nyan tukang peuruntuh dosa, ya, apalagi meurumpok kheun menjelang ajal. Ka. Jadi, nyan lhèe macam nyan beutingat, ya. Jieb arak nyan ka pasti hana, namimah le nyang ka hana, tinggai ureueng-ureueng nyang jameun that nyan mantong. Ha, hai ureueng jameun, nyoe ureueng lewat nyoe ka hana lé nyang peugah pakai-pakai gob, tinggai sidroe-droe. Ha. Ha, lé nyan peue kheun hasut. Ha, nyan insya Allah na. Ha. Mungkin meuileumèe atau mungkin na nyan. Nyoe peunyakét-peunyakét laén gadôh ngon ileumèe. Dengki nyan mungkin meuileumèe teuh, mungkin na. Nyan istimewa that peunyakét dengki nyan. Ya. Ramé ureueng jak beuet bak geutanyoe, dit jak beuet bak gob, ka beungèh gob keu geutanyoe. Ramé ureueng jak beuet bak gob, dit bak geutanyoe, ka beungèh geutanyoe keu gob. Nah, macam-macam tu. Ya, i gob hana ureueng i balè, tapi na bantuan, i tanyoe aneuk miet i sipreuk ék, bantuan hana, nyang ka masalah lom. Nah. Ya. Jadi nyan istimewa jih nyang keuneureueb peunyakét dengki. Meunyoe ureueng jahé, karena hana geuteupeue ria, maka ria geuh. Hana geuturi ujub, maka teujadi ujub. Até ka geuturi ria, hana lé geupeuria droe geuh. Até ka geuturi ujub, hana lé geupeuujub, ujub droe geuh. Tapi dengki nyoe, mungkin tateupeue jih, mungkin trok. Ya, meunyoe nyang laén até ka tateupeue gadôh. Meunyoe dengki, meutamah. Ya, nyan brat usaha. Ya, termasuk taingat-ingat bahwa geutanyoe hana tinggai sapeue na ibadat teuh meunyoe dalam dengki. Meunyoe na taibadat, hana tinggai. Meunyoe hana taibadat, dengki lom, nyan tika mutang saja. Nyan di uroe akhirat teungoh ka keuh keujahatan gob peuduek tulée geutanyoe. Ya, na keujahatan ureueng gampông treuh inan meu-20 droe peuduek tulée geutanyoe. Ureueng gampông laén na padub droe peuduek tulée geutanyoe. Karena hana keubaikan nyang tabi keu gob. Ya, watée hana mampu tabayeue hak ureueng laén deungon keubaikan, maka keujahatan ureueng laén meusti tatanggong lé geutanyoe. Naudzubillah. Nyan bah. Ka. Al-mukallafuna ala arba'ati aqsam. Ureueng mukallaf na peuet macam. Ureueng mukallaf ureueng nyang ka peue kheun akil baligh. Ya, umu ka trok dan pikeran waras nyang kheun deungon mukallaf. Ya. Al-qismul awwalu qaumun khalaqahumullahu ta'ala li khidmatih wa li jannatih wa humul anbiya wal auliya wal mu'minun was salihun. Yang pertama, kaum diciptakan akan mereka itu oleh Allah Subhanahu wa Taala untuk khidmatnya Allah dan untuk syurganya Allah. Dan mereka itu adalah para nabi-nabi, para aulia, para orang mukmin dan orang-orang saleh. Na kaum, na mukallaf, na ureueng neuciptakan lé Allah inoe lam donya untuk khadam Allah, khidmat kepada Allah, até maté untuk syurga Allah. Udeb lam donya taat, maté untuk syurga. Soe nyan? Para nabi, para aulia, ureueng mukmin nyang saleh-saleh. Dan ureueng saleh-saleh. Saboh. Wal qismu tsani qaumun khalaqahumullahu ta'ala lil jannati duna khidmatih. Dan pembahagian yang kedua, kaum yang diciptakan mereka itu oleh Allah Subhanahu wa Taala untuk syurganya Allah, bukan untuk khadamnya Allah. Nyang keudua, na manusia neuciptakan lé Allah keupeue? Untuk syurga. Untuk syurga, ya. Udeb inoe lam donya kon untuk khadam Allah. Udeb inoe lam donya geumaksiet. Até geumaté untuk syurga. Keu ureuëng nyan, "Wa humul ladzina asyau kuffaran summa khutima lahum bil iman." Yaitu orang-orang yang hiduplah mereka itu dalam keadaan kafir, kemudian ditutupkan bagi mereka itu dengan iman. Kafé, até keuneuk maté, itamong Islam. Ya, até keuneuk maté, itamong dalam Islam. Maté di ateueh iman. Nyan udeb maksiat keu Allah, maté untuk syurga, untuk syurga Allah. Nah, nyang keujeuet geutanyoe han jeuet tavonis pribadi ureuëng-ureuëng kafé nyan asoe neuraka nyang han jeuet. Karena boleh jadi lagée nyoe lam ileumé Allah. Até maté jih, até karab maté, ka itamong Islam. Maté di ateueh iman. Dosa nyang ka u likot gleh mandum. Maté di ateueh iman, kan pasti asoe syurga. I geutanyoe takot kon lagée nyan. Ya. Au faratu muddata hayatihim wanhamaku fil isyani summa taballahu alaihim indal khatimah famatu ala husnil khatimah wat taubah wal ihsan ka saharati Fir'auna. Atau taksirlah mereka itu di dalam hidup mereka itu. Wanhamaku fil isyan. Ya, dan inhimak mereka itu dalam maksiat, watée udeb jih teugeusi. Óh lheueh nyan dalam maksiat hana piôh-piôh, berkekalan mereka itu dalam maksiat. Summa taballahu alaihim indal khatimah, kemudian diterima oleh Allah Subhanahu wa Taala akan taubatnya. Ha, ketika khatimah, watée ujong ka neupeugét ureuëng nyan lé Allah Taala kepada ureuëng bertaubat. Ka neuteurimong taubat jih. Ya. Famatu ala husnil khatimah, maka matilah mereka itu di atas husnul khatimah dan taubat dan ihsan. Ya, mati husnul khatimah, mati dalam keadaan bertaubat dan dalam keadaan berbuat baik. Lagée contoh, saharati Fir'aun, para pensihir-pensihir Fir'aun. Nyang peue ureuëng sihé Fir'aun nyan kan bak ujong meuiman. Ya, tika ikalon mukjizat Nabi Musa. Amanna bi Rabbi Musa wa Harun. Kamoe meuiman deungon Tuhan Musa dan Tuhan Harun. Ijaweueb lé Fir'aun, "Awai that ka meuiman goe gohlom kupeurintah." Ya, hana geupeurintah lé ureuëng. Bak geukalon keubeunaran Musa. Ya, uleue Musa habéh ngon uleue-uleue awaknyoe tu. Geukheun lé ureuëng nyan, "Amanna bi Rabbi Musa wa Harun." Pajan geukheun aman nyan, watée geukalon mukjizat nyan. Lheueh nyan ureuëng nyan maté. Maté di ateueh iman, husnul khatimah, dan ka jeuet gobnyan keupada ureuëng bertaubat. Beurokon gobnyan sihé Fir'aun, habéh gleh dosa. Maté untuk syurga. Geuudeb kon untuk khadam Allah, tapi geumaté untuk syurga Allah. Nyan nyang keudua. Wal qismus salis, qaumun khalaqahum la li khidmatih wa la li jannatih. Wa huwal kuffarul ladzi yamutu alal kufri harramu fid dunya na'imal iman wa fil akhirati yu'adzabuna bi azabi wal hawan. Ya, nyang keulhée, kaum diciptakan oleh Allah Subhanahu wa Taala bukan untuk khadamnya Allah dan bukan untuk syurga Allah. Geupeugah inoe lam dunia kon untuk khadam Allah dan kon untuk syurga. Soe? Yaitu ureuëng kafé nyang maté jih dalam keuadaan kafé. Iudeb dalam keuadaan kafé, hana ikhadam Allah, hana itaat terhadap Allah, dimaté dalam keuadaan kafé, kon untuk syurga, tetapi untuk neuraka Allah. Inoe lam dunia awaknyan hana meureumpok nikmat iman, até uroe akhirat teungoh neuadeueb deungon adeueb nyang sangat peudeh. Nyang keulhée. Wal qismur rabi', Qaumun khalaqahumullahu ta'ala li khidmatih duna jannatih. Kaum yang diciptakan oleh Allah Subhanahu wa Taala untuk khadamnya Allah, bukan untuk syurganya Allah. Nyang keupeuet, ureuëng diciptakan lé Allah untuk khidmat Allah, untuk taat kepada Allah, tapi maté jih kon untuk syurga. Soe ureuëng nyan? Wa humul ladzina kanu amilina bi taatillah summa makara bihim fataradu an babillah. Faturidu, ya, an babillahi ta'ala wa matu alal kufri. Mereka itu adalah orang-orang yang adalah mereka itu beramal dengan taat Allah. Summa makara bihim, neutipu daya ianya Allah dengan mereka itu. Faturidu, maka ditolakkan akan mereka itu daripada pintu Allah, dan matilah mereka itu di atas kekufuran. Ureuëng nyang mukmin saleh maté di ateueh kafé. Nyan keuh lé. Kiban cara geutanyoe meurasa aman, meurasa pede até maté, geutanyoe maté di ateueh iman. Na ureuëng nyang iéleumé geuh nyan sép, taat geuh nyan sép, tapi até maté neucabot iman lé Allah. Naudzubillah. Apalagi geutanyoe iéleumé hana sép, amai teuh hana. Kan sangat boleh jadi keu neucabot iman, tapi geutanyoe tameulindong bék neucabot iman lé Allah. Tameudoa bak Allah beuneupeuseulamat iman. Ya. Lagée tapeugah bunoe, adak-adak tamong lam neuraka tapi na teubiet. Jadi hana cara geutanyoe beumeurasa aman, tapeuaman droe bahwa geutanyoe nyoe maté di ateueh iman. Allah Taala hana zeuk geutanyoe. Nyang geutanyoe ka teulalu pede meunan hanjeuet. Ji beuimbang antara khauf darajah. Beuyo geutanyoe terhadap azab Allah dan beuna harab terhadap nikmat Allah. Hanjeuet meurasa aman daripada azab. Nyan salah satu contoh nyang ka biasa tadeungoe lé geutanyoe, yaitu Barsisa. Ya. Ya, Barsisa geuibadat geuhnyan 60. Peue kheun na aneuk miet, aneuk murit geuh 60 ribée. Geujak aneuk murit 60 ribée nyan yamsyu fil hawa, ateueh awan ijak. Kon droe geuh. Ya, murit mantong jeuet ipe lam awan. Ya. Maté dalam keadaan kufur. Nyan bék tacok keu bahan kieh geutanyoe. Peue meukée Barsisa meudeh, kan bék meunan. Eh? Peue iéleumé, peue iéleumé, peue teungku-teungku. Dum na teungku gobnyan, soe hebat gobnyan ngon Barsisa. Kon nyan keuneuk peugah. Bék salah cok surah. Ha? Hai, nyoe lé tateupeue seujarah nyoe tu meutasirang di teungku nyan. Ha, soe hayeue droe ngon Barsisa. Ha, Barsisa aneuk miet geuh mantong, aneuk murit geuh mantong, 60 ribée droe lam awai ipe. Nyoe droe geuh lam apui jeuet ipe. Droe jeuet jak teuh. Ha, nyan lé ureueng. Keuben peuhebat-hebat droe na. Ha. Ijih untuk ibanggakan droe maksiat atau jahé. Ha, iseurang teuh laén. Nyoe geupeugah nyoe peue keu peulajaran. Keuneuk peugah contoh lé Allah. Ya. Jadi, atra nyang ka ditakdirkan lé Allah nyang keu nyan teujadi. Nyan salah satu daripada makna hadis, dubna le ureueng nyang geupeubuet buet amal ahli syurga. Seolah-olah jiôh nyang syurga sijeungkai treuk. Tapi karena ka awai meutuléh asoe neuraka, até dudoe roh geupeubuet buet ahli neuraka, geumaté untuk neuraka. Na ureueng nyang watée udeb gobnyan sang-sang sijeungkai treuk deungon neuraka. Tapi karena ka meutuléh lé Allah Taala gobnyan ahli saadah, ureueng bahagia, até keuneuk maté geuh, roh geupeubuet buet ahli syurga. Sehingga tamong lam syurga, teumasok roh geukheun kalimah la ilaha illallah, atau ureueng kafé tamong Islam. Ya, ka geupeubuet ahli syurga sehingga tamong, ya, dalam syurga. Nyan ban. Ka kan? Ya, jadi, pertama, ureuëng diciptakan Allah untuk khadam Allah dan untuk syurga Allah. Nyan mudah-mudahan beurôh tanyoe nyan. Ya, udeb untuk taat kepada Allah, maté untuk syurga. Yang kedua, ureuëng neupeugét lé Allah Taala untuk syurga, tapi kon untuk khadam Allah. Yaitu, ya, ureuëng-ureuëng nyang udeb dalam keadaan kafé, geumaté di ateueh husnul khatimah. Ya, nyang ka kon geutanyoe nyan. Ya. Kemudian nyang keulhée, ureuëng neupeugét lé Allah Taala kon untuk khadam Allah dan kon untuk syurga Allah. Ya. Yaitu kafé, diudeb kafé, dimaté kafé. Nyang keupeuet, kaum ureuëng nyang neupeugét lé Allah Taala untuk khadam Allah, tapi kon untuk syurga. Ya, yaitu ureuëng nyang mukmin nyang maté neucabot iman lé Allah Subhanahu Wa Taala. Ya, naudzubillah. Ya, nyan atra-atra lagée nyan, taingat-ingat, ya, persoalan menjelang kematian, sesudah kematian, dalam alam kubur, ya, haru-hara kiamat, nyan ingat-ingat atra nyan secara rutin, nyan insya Allah akan tergerak geutanyoe untuk berbuat ibadat. Ya, nyan nafsu nyang beu-e bunoe akan berubah. Nafsu nyang galak kepada maksiat akan berubah dengan sering-sering, ya, taingat kepada suasana-suasana nyan. Ya. Ka jeuet nyan, wallahu a'lam bishawab. Terima kasih sama-sama kita ucapkan kepada Yang Mulia Abi yang telah banyak menyampaikan pencerahan ilmu kepada kita yang membantu. Untuk selanjutnya, kita buka sesi tanya jawab. Nyang na pertanyaan di kertas nyang ka lheueh neutuléh, neusampaikan keunoe. Sebelum tabaca pertanyaan nyang na di kertas, barangkali na nyang ingin teumanyong secara langsung, kamoe persilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Geutanyoe Abi, antara khauf deungon raja hana tantu. Malah khauf, raja hana sagai. Nyan kiban. Kemudian, di dalam pelaksanaan salat, nyang geukheun seumbahyang bak logah doa, nyang geukheun seumbahyang bak istilah, perkataan, perbuatan yang dimulai dengan takbir dan disudahi dengan salam. Kemudian, di dalam pelaksanaan salat, hana teubaca lam até meumet-met. Geuié magai lé Allahu Akbar lam até, gai sujud pun meunan. Apakah na sah sembahyang? Hanya demikian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Abi, kepada gurée-gurée meunyoe sekalian, tanya tapi hana rôh bak materi uroe nyoe. Meuseu tanyoe lam taun, seumayang dua rakaat, kali acara beutôi selesai, seumayang dua rakaat. Man kan wajéb tapeubuet ata nyan? Peue dalam pelaksanaan salat nyan na payah taniet wajéb atau meuseu sunat mantong? Kiban, na saboh teuk, meuseu tameukaôt di depan masjid. Peue na meuseujid, tujoh boh meuseujid atau saboh meuseujid nyan ka beda-beda teumpat taseumbahyang, taseumbahyang nyan. Terima kasih ateueh watèe nyang geubri keu lôn dan mohon maaf ateueh adab nyang kureueng dari lôn. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Na lom pertanyaan? Pai. Pai likot. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Na ingin lôn tanya, kiban geutanyoe ureueng inong jeuet tajak beuzikir bak ureueng meuninggai? Nyan nyang peurtama. Dan nyang keudua, bagaimana geutanyoe menghilangkan iri dengki dalam benar-benar dalam hati? Tiga, bagaimana hukumnya jika ada undangan cuma satu orang dalam keluarga tersebut dalam acara walimah ataupun pesta? Yang ingin saya tanya, bagaimana kalau kita datang lebih dari yang diundang dalam keluarga itu? Sekian dan terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hah? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Tadi, meusti tanyoe na takheun keu gob atau tapeugah keu gob awai ka trép. Cuman ingat mantong lôn awai na tom lôn kheun keu ureueng nyan. Tapi han tateubiet lakèe meu'ah. Karena ka trép nyan sang nyang talakèe meu'ah kita nyoe hana mangat lé dan takot nyan beungèh keu tanyoe. Sementara tanyoe lagèe nyan ka gèt, peu kheueh amphon dosa tanyoe dan kiban cara Abi nyak amphon dosa tanyoe nyoe, peue ileumèe nyang parlu taamalkan, kayakin nyang talakèe meu'ah ka han mungken lé. Terima kasih, Abi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Untuk sementara ka badai na peuet droe peunanya, nyoe na tujoh boh ka. Mudah-mudahan beuna watèe mandum untuk neujaweueb oleh Abi. Nyang pertama, mohon jawaban Abi, kiban nyang hana sesuai antara khauf dan raja. Meunyoe hana sabe antara khauf dan raja, gohlom beutôi. Apalagi hana raja, itu berbahaya. Khauf, ya terhadap azab Allah, nyan jeuet keu tukang pageue geutanyoe daripada buet maksiat. Raja harab geutanyoe terhadap nikmat Allah, nyan jeuet keu tukang geurak geutanyoe untuk peubuet taat. Maka watèe na khauf dan raja, nyan ureueng na peunggerak untuk taat dan na peunghalang daripada maksiat. Tapi atra nyan harus sadub-sadub. Pakon harus sadub? Meunyoe brat that harab ubit ie, nyan ureueng geukheun maghrur untuk tertipu. Hana masalah nyoe duek seumayang lôn nyoe kan bi syeuruga lé Allah. Allah Taala nyang Maha Pengampun, Maha Rahman, Maha Sayang, keu soe teuka bi syeuruga nyang keu geutanyoe. Nyang meunan teusabe teuh latih teuh, walaupun hana tapeugah bak gob. Nyang geutanyoe ka maghrur, ka tertipu. Kemudian seubalek jih brat that khauf, nyan bahaya. Akan jatuh ureueng dalam putus asa. Putus asa daripada rahmat Allah Taala, dosa raya. Salah-salah jeuet keu binasa iman. Ya, maka dalam peue kheun dalam agama nyoe geusyaratkan geutanyoe bak teungoh nyan saja. Ya, blah uneun geutanyoe khauf, blah wie geutanyoe, ya, raja. Beusadub-sadub. Ya, leubeh blah khauf, kureueng raja. Leubeh blah raja, kureueng blah khauf. Nyan bandua meuefek. Nah, jadi beusadub antara harab deungon ie, nyan beusadub. Nyang keudua, ureueng hana geubaca sapeue lam seumayang, tapi geupeujak lam até jeuet, hanjeuet. Han sah. Bacaan yang wajib, nyan wajib didengarkan oleh telinga kita. Bacaan yang wajib, wajib didengarkan. Bacaan yang sunat, sunat didengarkan. Arti jih, bacaan wajib nyan baru glah wajib apabila dideungoe lé geulinyueng teuh. Bèk meuganggu gob. Nyang meuganggu gob, nyan ka kheun jihad. Kan? Ya. Hana deuh deungoe lé geulinyueng teuh, babah tok tamèt-mèt atau lidah tok tamèt-mèt. Hanjeuet. Apalagi até tok. Nah. Nyan sabab geuyue baca. Fatihah geuyue baca. Ya. Takbiratul ihram geuyue baca. Ha, nyan lagèe tasyahud geuyue baca. Yang namanya baca, na peue kheun, na suara. Nyan. Kemudian nazar. Ya, Nabi Allah beugöt padé kayèe lazim meuteulông dua rakaat seumayang sunat. Ya, deungoe? Kita dua rakaat seumayang. Nyan putra taniet wajéb. Saja lôn seumayang fardu nazar. Dua rakaat karena Allah Taala. Peureulèe nazar. Atau saja lôn seumayang nazar, peureulèe karena Allah Taala. Tameukaôi tujoh boh meuseujid. Jeuet taseumayang tujoh boh lapak meuseujid. Nah, hanjeuet beutujoh boh sinan. Nah. Nah. Kan meusti hanjeuet tagèsè-gèsè? Nah. Tujoh boh sinan. Ka. Kemudian nyang keulhèe bunoe, ureueng inong jak bak ureueng meuninggai atau jak bak khauri. Ya. Peue bunoe? Jeuet meuzikir. Ya. Meunyoe sabe keudroe-droe na hana ureueng deungoe laén jeuet. Meunyoe na ureueng agam. Bèh göt bèh. Peugah haba, hai bèk cit. Nah, nyoe hana kumeuzikir, teungku, hana kubaca samadiyah, peugah haba mantong, hai bèk peugah haba. Nyang meuzikir mantong, bèk that su. Ya? Ha. Bèk that su, ya? Ya. Hai, walaupun su ureueng inong nyan kon aurat. Tapi, karena ureueng inong nyan teudeungoe su nyan, hana meutatong pike. Nah, ladôm teudeungoe su yot, nyoe sang ureueng-ureueng yot, até taeu ka kot. Ha. Nah, nyang meujan-jan até teudeungoe su habéh teuh. Ha, até taeu ka kon dit. Ha. Ha, walaupun pun kon aurat, tapi kemungkinan nyan akan terjadi madan, peue kheun madannah. Kan jeuet keu madannah fitnah atau syahwat. Kemudian kiban cara taatasi dengki. Nyang meunan? Ya. Pertama, hai tateupeue makna dengki. Yang kedua, tateupeue efek. Salah satu efek jih bunoe, "Al-hasadu ya'kulul hasanah kama ta'kulun narul hatab." Dengki pajoh kebaikan lagèe apui pajoh kayèe thok. Óh lheueh nyan tateupeue lagèe rasa nyoe, kemungkinan maté kafé ureueng nyang hana taubat daripada dengki. Ya? Ya. Óh lheueh nyan ureueng dengki nyan susah donya akhirat. Ureueng nyang dengki nyan ureueng susah donya akhirat. I donya nyang hana geureumpok istirahat, uroe akhirat tika. Nanti. Ya. Pane geureumpok istirahat. Bandum ureueng na geubri nikmat lé Allah Taala. Setiap nikmat trok bak ureueng laén, gobnyan susah. Na geureumpok istirahat maka na. Ya, ureueng nyang susah donya akhirat, nyang keu ureueng dengki. Adak beujai that péng, teutap susah. Ya, han gèt teungeut malam nyan. Ya. Jadi ingat kepada efek, gantoe naseuhat nyan, peue kheun dengki nyan gantoe jih lawan jih na naseuhat. Makna naseuhat peue? Bermaksud kebaikan terhadap ureueng laén. Até ka meuri peurasaan geutanyoe hana mangat beutateupeue, takheun bak droe nyoe lôn ka dengki nyoe. Nyoe lôn ka lôn protes nikmat Allah Taala. Ya, dengki lôn ipajoh keubaikan. Ya, gisa. Nah, bermaksud baik terhadap orang lain. Ya. Ka. Iundang sidroe, tajak tujoh teuh. Jeuet? Han jeuet. Ureuëng nyang hana iundang nyan hana ibi idin pajoh hareuem. Ha? Hai keucuali ka geutuléh meunoe meuseu bersama keluarga. Geutuléh sidroe kepala keluarga. Garis miring keluarga geubuet meuseu kan? Ya, Teungku Muhammad bin Muhammad garis miring keluarga. Nyoe bina geuyue berarti. Ya. Nyan hase ngon dam minta pecah. Tapi meunyoe geutuléh kepada Teungku Muhammad bin Muhammad. Meunurot takalon gobnyan nyang na meuturi sidua geuh. Nyang gobnyan lakée geuundang. Ya, bék tajak tanyoe. Oh, meuseu tajak cit, trok keudeh meuseu nahi keu geubi idin, tapajoh. Ya, mah hana geubi idin, tak treh. Ya. Nyang hana idin ka hareuem. Ya, atau bukan an taibi nafsi, tidak daripada hati yang bersih, hareuem. Ya. Nyang keu ngon tayue luwan tu. Nah, ngon tajak tabangon sidroe, diundang tok keu sidroe. Ya, takheun bangon kadang ka hinoe lôn kujak bak khauri lé ta. Ai bang pusin i peungon droen, hai deh ramé-ramé ureuëng na pih peungon lé. Keu ngon tian tu, tapiôh gidée, tabi bu warong keu ngon tu. Na cara. Ya. Habéh. Saboh teuk. Takheun keu gob. Ka treb, hadiah lakée meu'ah. Hana geukheun tobat lom. Na glah, gohlom glah. Ya, takot beungéh lom, ya lakée meu'ah, lakée meu'ah ju lé, kadang hana teuntée beungéh. Sabab istihlal. Ya. Yang menyangkut dengan tabaat hak-hak aneuk Adam, nyan cara tobat jih pertama itu istihlal. Lakée meu'ah, beuhaleue lé. Ya, na cok harta gob pulang, na kheun keu gob jak lakée meu'ah, na upat lakée meu'ah. Hai tem peumeu'ah, ya, bantu seumula ulang. Ya, lheueh taseumula-seumula talakée meu'ah, hai peumeu'ah cit. Ya, bantu lom. Na taeu pageue rhot, ya ikat pageue. Ya, galak i bungong, jok bungong-bungong, lheueh nyan talakée meu'ah lom, hai tem meu'ah cit. Ya, nyan barô peubuet keubaikan beuleu niet keu jih harab bak Allah Taala teududoe neupeurida jih. Na glah, gohlom glah. Ha. Ha, ku lakée meu'ah, ha, ka dua goe kujak, hai peumeu'ah na droe ngon Tuhan. Pane jih ngon Tuhan ka geutanyoe. Ha. Jih peumeu'ah pih jeuet, hana pih jeuet, nyang hak lakée meu'ah geutanyoe. Dua goe, pum dua goe, tapeuhabéh péng. Barô item peumeu'ah ngon tapeuhabéh péng, tapeuhabéh péng. Tanyoe peureulée glah uroe akhirat. Sabab pendapat yang kuat, hampir ijma, ada ulama yang menakal ijma, bahwa dosa yang berkaitan dengan makhluk nyan hana glah bak Allah Taala meunyoe kon glah ngon makhluk nyan. Teumasok ngon tajak haji. Ya. Sehingga bak jak haji nyan peue kheun na, peue kheun na hadis, na lahé hadis, yaitu nyok keupada gleh seluruh dosa, na nyang, ya, geupeugah gleh dosa nyang hana berkaitan dengan makhluk. Ya. Jadi, pian lakée meu'ah. Nyoe ka kulakée meu'ah bak jih kai peumeu'ah, tapi sang meunyoe iteupeue hai peumeu'ah. Ya, meunageung kan, meu'ah beuh. Ya, donya akhirat nyoe. Lahé baten. Kan peumeu'ah, ka beutôi, beutôi hai ka. Ikah geunyang teuh. Jeuet. Ilôn teuka awai ka kupeumeu'ah. Dudoe ikheun lam até nyan hana jiteupeue. Meunyoe jiteupeue, hai peumeu'ah. Nyan payah beuteupeue. Payah beuteupeue. Payah ulang, payah peugah. Ikheun lé jih meuteue. Ajin peugah lé, putra lé neukheun lôn. Putra lé dosa droe lôn. Hai ubena dosa peumeu'ah yue. Kon ci peugah, mana peugah na peumeu'ah. Na peureulée meu'ah peugah. Kecuali hal-hal nyang jeuet keu fitnah rayeuk. Nyang meutamah rayeuk fitnah laén. Nyan na beda baju. Han kudeuek peugah, neupeugah ju. Han kudeuek peugah, enteuk ka beungèh, han beungèh keuneuk peugah ju. Bit, bit. Lôn na kuak meu'en ngon ayah siak kah. Ya, meuteue tapeugah. Meubeureutoh tu, kan? Ha, nyan lah lagèe nyan, nyan jeuet. Ya, kan? Karena akan terjadi fitnah lain. Nyan jeuet teusoe. Nah. Lagèe geutanyoe meuteue ka beutôi tanyoe tobat, meunyoe tajak peugah, tajak lakèe meu'ah bak jih, akan timbul fitnah nyang leubeh dahsyat. Nyang ka keuh tadarru' kepada Allah Taala, ibtihal kepada Allah. Peubuet keubaikan beuleu keu ureueng nyan, harab uroe kiamat teungoh beugeupeurida até jih lé Allah Taala watèe kalon keubaikan geutanyoe. Tapi meunyoe nyang hana tatakot teujadi fitnah, dah peugah. Ai nyoe na dosa tameuupat-meuupat. Ya, seudan di lôn seuring kuupat kah. Ya, ikheun ci peugah putra neuupat. Meunyo hana neupeugah, hana kupeumeu'ah. Nyan payah peugah. Ya, meuhah na glah. Jadi dosa nyang paleng hék, nyang keuh nyang berkaitan dengan hamba Allah. Sehingga geukheun tabaat. Ya. Tai tetek-tetek geutanyoe teungoh. Ya. Dicah aja, biar dia. Gitu. Hadirin sidang jamaah yang dirahmati Allah. Selanjutnya, abi nyoe na pertanyaan mantong menyangkut dengan khanduri saboh teuk. Na keunong undangan magun bak khanduri, abi. Lheueh tamagun na tapuwoe kuah bacut. Dan na taba aneuk, teungoh tapluek-pluek kuah manok, tajok keu aneuk teuh saboh. Nyan alèh, nyan ék jeuet abi. Boh manok bak khanduri nyan. Yang kedua, saya mau bertanya Abi mengenai vaksin yang disuruh suntik oleh pemerintah kita sekarang. Apakah kita boleh gunakan vaksin tersebut? Kalau tidak boleh, dan jika ada pemaksaan, resikonya dipecat dari PNS. Bagaimana solusinya? Mohon penjelasan dan doanya dari Abi. Semoga kami semua selalu dalam lindungan Allah. Ha, nyan dua boh dari Abi, mohon jawaban dari Abi. Tajak bak khanduri, tamagun. Keunian na teupo kuah dua nyoe. Nyan dua nyoe peue saboh droe. Ya? Ladôm ureueng teuh tapeuriksa rumoh geuh, teuh lheueh khanduri gob, iyup ranjang geuh nyan ka abéh khém. Khanduri pat rumoh jih, iyup peuratah geuh nyan, ka abéh khém kuah tu. Lé geupuwoe na abéh bajôh. Meunyoe dua neuk nyan geubi, ha, atra ceurita jih meunoe geutanyoe nyan. Atra jih nyang keujeuet keu makanan geutanyoe, nyang peutamong lam pruet nyan pastikan haleue. Meunyoe tapuwoe kuah, kuah dua neuk, kuah tok dua neuk, geubi lé ureueng po, haleue. Atawa tapuwoe eungkôt bacut, geubi lé ureueng po, haleue. Ha, kadang-kadang hai meunoe, nyoe syedara ngon nyan. Nya, ka lheueh peugah nyoe, teuh neuwoe eunteuk neupuwoe kuah-kuah dua neuk. Ha, man tacok eungkôt dua neuk, dasar nyan, tanyoe tazan nyang idin. Nyan na bupu. Keu peurasaan jih meunoe ju, ukoran haleue nyan neukira meunoe, neuteujeuet peuleumah bak ureueng po khanduri. Hai, neuteujeut. Hai ladôm kadang meunoe brat that ubai muka. Ya. Nyoe meutuji, nya, nya jupo kuah lumpo dua neuk beuh. Geukalon lé ureuëng po hana peue-peue. Ha, meunyoe ukuran tateujiek peuleumah, nyan berarti atra geubi kan? Nah, ladôm ka meunan. Ha, lam pruet beutho. Ha, geupi-geupi lok woe lé cupo keu meunan kan kuah inoe. Ha, nyan meunyoe ukuran-ukuran lagée nyan, nyan hana haleue. Nah, ya. Nah, jadi pastikan beuhaleue. Aliang meunan tiep buah manok, ya. Itanyoe teumasok keu tapeulalée aneuk teuh. Igat nyan ka 3 ribée. Ya, rumpok khauri ka 3 ribée kau. Beutôi kan? Ya, geutakalon geubi idin, hana masalah. Ya, hana geubi idin, bék. Nah. Nyan geuh nyan ti, geuyue jak bak geutanyoe geuyue pluek teuh. Nah. Meunyoe tara tapluek tapajoh lé, tara pluek tapajoh lé, kadang até geupeu upah, murah upah. Ngon habéh keu itiraf geutanyoe murah upah. Nyang ka hana rida geuti. Le ilhong erok nyang keu masa awai. Mangat tapeu upah. Ha, daripada gotong royong tu. Ka. Masalah vaksin, nyan na lagée muphom droe aju. Hah? Lôn tuan hana lagée muphom. Ma qaddara kana, ma lam yuqaddar lam yakun. Ma qaddara kana, ma lam yuqaddar lam yakun. Sesuatu yang sudah ditakdirkan oleh Allah Subhanahu wa Taala, kana. Cit kana atra nyan. Kana nyan kana bahasa Aceh aju. Ma qaddara kana, atra nyang ka takdir lé Allah Taala kana nyan. Cit ka awai na. Walaupun bak geutanyoe gohlom lahé. Nyoe geutanyoe udeb teuh sampoe teuseupôt. Nyoe keugiatan geutanyoe tawoe inoe nyoe kana lam ileumé Allah Taala. Walaupun gohlom tapeubuet, gohlom lahé bak geutanyoe. Tapi atra nyan kana. Ma lam yuqaddar lam yakun. Sesuatu yang tidak ditakdirkan oleh Allah Subhanahu wa Taala, yang hana takdir Allah Subhanahu wa Taala, tidak akan pernah na. Apakah itu musibah, apakah itu sakit, sehat, kaya, miskin, pecat, diangkat. Nyang ka meutuléh nyan, lagée meutuléh nyan teujadi. Nah, hana meutuléh hana teujadi. Nah. Nyan teuseurah, penting. Jadi, kana hak penting-penting, ya. Jilbab hana jeuet tapaksa-paksa. Na hak meulanggar ngon HAM. Meunyoe ilôn hana keuneuk theun ka jeuet jak paksa-paksa lôn. Kana hak si ilôn tu bék utheun. Theun lôn. Aneuk sikula uroe nyoe meuteuh jih hana jipakée jilbab, jeuet geupasak-pasak lé guru, hanjeuet. Yah hai meunyoe pasak-pasak lé yah, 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 mi lapor lé aneuk, yah, yah, keumah hai. Meuteuh lah. Kita punya hak kan, meuteuh hana keuneuk theun lôn kan jeuet. Hak lôn. Meuteuh-meuteuh lôn tu. Nyan, tu meunan. Nyan terserah. Ya, ileumèe maséng-maséng. Terima kasih, Abi. Kemudian, na lom yang ingin bertanya, silakan. Mic wireless na, Pak? Silakan. Assalamualaikum, Abi. Waalaikumsalam. Ingin lôn tanyong masalah tarekat, Abi. Nyoe na tacok tarekat keu bak Abu di Kuta, Abi. Na tacok Abu di Mali, di Pira, Abi. Na tacok Abu laén luwa rot. Jadi, nyang ingin tanyong, peungamalan tanyoe dalam ka lheueh mampeuek boh gurèe ka lheueh taselesaikan amalia. Cuman dalam kehidupan, mungkin lewat telepon, jadi kini ka taijazahkan Fatihah. Peue memang mesti harus mampeuek boh gurèe harus taijazah atau hanya saboh, mungkin saboh ila hadratin Nabi? Nah, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na lom, keunoe na nyang teumé? Yuk, ini. Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Yang dia di sini, kebetulan nama saya masalah Beutôi lah. Beutôi lah, ya. Ha, Kak, masalah Maria, alhamdulillah. Ha. Jadi, teungoh sijuek. Saya sijuek. Jadi, watèe pantun ilah gadi Sayyidina Ustadzina Teungku Muhammad Ali Jalisan, wa ila arwahi Sayyidina Teungku Abdul Majid, wa usuli, Teungku Abdul Majid, wa usulihi wa furu'ihi, wa ila arwahi walidayya, Al-Fatihah. Alaiya, wa ila hadrati kullil anbiya wa kullil auliya wa kullil syuhada wa salihin wa ahli silsilati wal ahadiyati, Al-Fatihah, Al-Fatihah. Alaiya tawassul ila hadrati Sayyidina Jibrail wa Mikail wa Israfil wa hamalatil arsy wal muqarrabin, wa ila hadrati Sayyidina Muhammadin Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa sahbihi ajma'in. Al-Fatihah. Tapi nyang lhèe boh gurèe, nyang lhèe boh gurèe tu, ila hadrati man ajazani hadhihi tariqata wa usulihi wa furu'ihi, Al-Fatihah. Tsumma ila arwahi ahli silsilati wa usulihi wa furu'ihi, Al-Fatihah. Tsumma ila hadratin Nabi sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa sahbihi ajma'in, Al-Fatihah. Jadi damai ila hadrati man ajazani mantong wa ila hadrati nyang Muhammadiyah, laén Nabi. Meusti tacok nyang ijazah ila hadrati man ajazani mantong, Muhammad. Supaya mandum mandum droe ila hadrati. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Yang mulia, Abi jelaskan. Nah, lom selanjut jih. Abi ni dah lah. Mohon jawaban Abi menyangkut dengan tarekat dan ila hadratinnya. Pertanyaan pertama, na tacok peuet boh tarekat. Ya, ban peuet boh tarekat ka lheueh taamalkan. Keubeutulan watèe hari-hari geutanyoe, meuseu taneuk Al-Fatihah nyan peue keu mandum, ya, atau jeuet keu sidroe-droe. Jawaban jih keu sidroe-droe jeuet, keu mandum, hai leubeh gèt. Ya, keu mandum geutanyoe kontak mandum gurèe dan ahli silsilah nyan. Atau uroe nyoe, nyoe tacok Al-Fatihah keupada po tarekat nyoe. Wah, enteuk keu keunoe, enteuk keunoe, enteuk keunoe, meunan bijéh. Ya. Enteuk tapeusigoe mandum, jeuet cit. Ya. Nyoe keuneuk jaweueb atra nyoe lé kan? Ya, ureueng nyoe peuet boh tarekat. Teungku A, Teungku B, Teungku C, Teungku D. Ban lheueh, ban peuet boh ka lheueh geuamai. Nyoe leuhô nyoe watèe keuneuk baca Al-Fatihah, watèe keuneuk peuratin. Peue ban peuet geuh nyoe, atau jeuet sidroe-droe, kan? Meuseu baca nyoe, leuhô nyoe meuseu cok atra tarekat nyoe. Keunoe mantong geufatihah, enteuk biasa kadang geufatihah keunoe. Jeuet. Ha, atau geugabong ju ban peuet, jeuet cit. Ha? Alheuh nyan, ila hadrati ahli silsilah ngon man ajazani. Man ajazani, ureueng nyang bri ijazah keu geutanyoe. Alheuh nyan nyang gurèe nyang ijazah keu geutanyoe. Gobnyan na geuteurimong ijazah ata palaén. Ya, palaén, palaén, palaén nyang geukheun silsilah. Ya. Jadi, meunyoe ahli silsilah, nyan panyang keudeh. Meunyoe man ajazani nyan gurèe nyan sagai. Ya, man ajazani, orang yang telah mengijazahkan aku. Soe bunoe? Teungku Muhammad bin Muhammad. Wa usulihi wa furu'ihi, keluarga Teungku Muhammad bin Muhammad nyan. Asal dan furu' ureueng nyan Teungku Muhammad. Nah. Tapi meunyoe ahli silsilah bunoe, nyan berarti sanad, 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 sanad nyan sampai trok keudeh bak Rasulullah. Ya, nyan ahli silsilah. Ya. Jadi, man ajazani, dan ahli silsilah berarti. Mangat na mandum. Itu ila hadratin Nabi. Saboh. Pun ila hadrati man ajazani hazihi tariqata wa usulihi wa furu'ihi, al-Fatihah. Nyan ata bak Abu Musa, nyan ata bak Abu Haji Muhammad Taib masa tapang jeunieb. Nyan ata bak Abu Nur, Abu Haji Abdul Wahab, Abu Ayah. Jeunieb dia tinggal buet. Jadi, laén, di kawan nyang gurée Abu Kuta. Sapat ata Abu Jeunieb ngon ata Abu nyang teureumpang cit. Alheuh nyan watée bak Abu Ali ila hadrati Syaikhina Ustadzina Teungku Muhammad Ali Irsyad, wa ila arwahi Syaikhi Syaikhina Teungku Abdul Majid Utian Bayu Lele, wa ila arwahi walidayya wa ajdadi, al-Fatihah. Nyan phon. Nyang keudua, jaweueb Abu Ali, wa ila hadrati kullil anbiya'i wa kullil auliya'i wa kulli syuhada'i wa shalihin wa ahli silsilati wal ahadiyati wa sattariyati, al-Fatihah. Nyang keulhée, wa ila hadrati Sayyidina Jibraila wa Mikaila wa Israfila wa hamalatil arsy wal muqarrabin, wa ila hadrati Sayyidina Muhammadir Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa alihim wa sahbihim ajma'in, al-Fatihah. Saboh-saboh gurée saya dua ratus dua macam. Ya, benar. Jadi, nyang meubeutôi lôn buat saya, peue meumada bak tacok lagée contoh bak Abu tanyoe ini, ila hadrati man ajazani hazihi tariqata wa usulihi wa furu'ihi, al-Fatihah. Peumada lagée nyan tu, peugurée, peumada. Meunyoe lagée nyan, berarti gohlom na keu ahli silsilah. Kan bak phon, Fatihah phon. Oh, enteuk na laén lom keu ahli silsilah. Ya, dia nya ahli silsilah, dia nya ila hadratin Nabi, dia na. Meumada. Mada. Cit. Jadi, kalau ka lewati. Elok susah. Jadi, kadang na ureueng peugah, payah sidroe-droe mandum mandé mampu, baru dia tiga tadu atau Fatihah. Peugah lôn, na mantong meureuji bak Abu Kuta, bak tiep ureueng nyoe. Abu nyoe gurée lé, jeuet takheun ila hadrati man ajazani hazihi tariqata wa usulihim wa furu'ihim, al-Fatihah. Alheuh nyan ahli silsilah tiga, alheuh nyan hadratin Nabi tiga. Macam kan Abu. Jadi, lagée nyoe, ai peugah lah nak mé rumoh, lé umi, lé umi Rama. Ai mak madu payah ikhlas. Memang Fatihah, sama dia, alhamdulillah, habéh. Han reumpo jak taho nyang teuseubut sidroe-droe. Keu na ureueng meuninggai meungbloe. Han seubut na meungbloe, han reumpo jak taho. Nah, ilôn gabong yum teuh, nyang kan silsilah teuh ureueng meuninggai teuh kan. Ha, ureueng nyan aju. Usulihi, usulihi, ureueng nyan aju. Nyang teuseubut sidroe-droe pulo teuh, Samadiyah teuh, kana 70 droe teuh. Pantan teuh. Nyang teuh nyan rasa kai tamong lam nyan ka jeuet. Belum. Yang pertama, nyoe na pertanyaan Nabi, apabila tapuasa qadha bak buleuen Rajab, apakah na meurumpok pahala sunat Rajab? Yang kedua, untuk tapeugasan manyét jeuet deungon ija nyang geucop, Abi? Nah, dua boh, mohon jawaban. Puasa-puasa sunat nyan nyang geumaksud beuna puasa bak uroe nyan. Puasa sunat, sunat, Arafah, Tasu'a, Asyura, Senin, Kamis, Sya'ban, beutôi kan? Ramadan. Nyan nyang geumaksud adalah beuna puasa bak uroe nyan. Asai ka na puasa geutanyoe bak uroe nyan, nyan ka glah tuntutan sunat. I geutanyoe nyang na kaza puasa, niet kaza ju. Niet kaza ju mantong. Oh, kon meunan, Teungku, tapuasa kaza cit, nyan tapuasa Arafah, Arafah cit. Kadang maté lheueh neubuka puasa Arafah. Hah? Kadang ureueng teungoh buka puasa itu sengaja. Ya, nyoe rencana ureueng nyoe ta Arafah ilèe teungoh takaza. Kadang lheueh buka puasa teupeue ka maté ka hampa kaza jih. Jih wajéb, nyoe sunat. Ya. Ya. Tanyoe nyang na tinggai wajéb, pergunakan waktu keu wajéb. Na tinggai puasa, kaza puasa. Na tinggai seumayang, kaza seumayang. Pat teuh iduek kaza seumayang nyan beurangkapat. Ha, neuneuk seumayang sunat, neukaza mantong. Neuneuk seumayang sunat, neukaza mantong. Oh, ka meunan Teungku, taseumayang sunat dua rakaat, takaza saboh, ka beutôi. Nyan teuntang neuseumayang sunat dua rakaat nyan, meunyoe neukaza, kon ka glah saboh watèe teuk. Ijin dipeugah, kaina kai dupeue droeneuh ureueng peubuet dua macam nyan dipeugah, ka kaza saboh, ka seumayang sunat saboh. Ikah wajéb glah, sunat glah, icok manfaat lé jén peue. Teulat glah saboh watèe treuk keunan. Lheueh neuseumayang luhô, neuseumayang sunat rawatib. Lheueh nyan barô neukaza. Nyan jén susah, meunyoe lheueh neuseumayang luhô langsong neukaza. Susah bacut na. Meunyoe neuseumayang sunat ilèe dua rakaat, nyan ka jeuet jih, na meungalir dosa keu droe bacut treuk. Peue dosa? Memperlambat kaza. Oh, hana teureumpok pahala sunat. Hai, rayeuk pahala wajéb ngon pahala sunat. Rayeuk pahala wajéb ngon pahala sunat. Seumayang nyang paleng ibadat, nyang paleng afdal peue? Peurtama seumayang. Seumayang, peue keuh, tepat waktu. Oleh nyan ibadat nyang wajéb-wajéb, nyang peureulèe nyan leubeh rayeuk pahala daripada laén-laén, leubeh afdal daripada peue laén. Oleh nyan lheueh peureulèe, peureulèe kifayah. Geutanyoe tertipu. Hawa teuh keu sunat, taabaikan wajéb. Teumasok wajéb nyang keu kaza. Ya? Ya, beuna. Kiban? Seumayang malam, meunyoe na kaza, neukaza mantong malam-malam. Nyang keu nyang hawa nyan, nyang kon droe teuh. Ya, hawa teuh seumayang tahajud, seumayang kaza na geutanyoe. Nyan biasalah. Seumayang kaza na, hawa seumayang tahajud. Nyan soe nyang hawa nyan, kon droe teuh. Hai nyang ka buet droe teuh nyang tukang hawa nyan. Nafsu. Nafsu nyang tukang hawa nyan. Pakon ihawa, ipeugeusé nyang wajéb ilèe siat. Lagèe ureueng geutamong meuseujid. Ureueng geutamong meuseujid meusti gobnyan geujak seumayang. Nyan iyue seumayang sunat ilèe. Bèk seumayang kaza. Ureueng ka geujak meuseujid, na beuet, na nyang kon beuet. Nyan Iblih iyue gobnyan tamong lam meuseujid keudéh. Ya, ka wirid-wirid dia, ka seumayang tahiyat, nyang ka seumayang duha dua rakaat, nyang ka cok Quran, ka beuet, ka meuseulaweuet, leubeh rayeuk pahala daripada ka duek icong belèe nyan. Sedangkan gobnyan ureueng awam, gohlom glah peureulèe. Nyan igiring lé syaitan keudéh. Meunyoe iék nyang gaék nyan bak beuet, syaitan nyan yo keu turi jih tu. Nah, jadi tetap jih giring nyan. Nah. Sebahagian daripada tanda nafsu kan meubagah-bagah bak buet sunat, meulambat-lambat bak buet wajéb. Nyan sebahagian daripada tanda nafsu. Meubagah-bagah bak buet sunat, meulambat-lambat bak buet wajéb. Ya. Jadi, Abi punya surah bak seumayang tarawih gimana? Meunyoe agak banyak kata dia. Meunyoe kabeh ka yakin tanyoe kabeh kata. Bèk lé kata. Yakin teuh kabeh takata, takata sit. Nyan mè-mè. Hareuem. Takira-kira. Takira-kira, neukira-kira phon meunoe, neuseumayang mulai thon pajan. Nyang keudua, lukôm neuikat meunoe mulai thon pajan. Ha, kan? Ya, kuseumayang memang ka treb nyoe lukôm nyang meunoe nyoe mulai thon padub. Peue thon 2018. Ha, kan? Ha, nyoe kira-kira. Kuseumayang ka treb, tapi lukôm ureueng pih cukôp treb kuboh inoe. Nyoe kada nyang seumayang nyang neuboh lukôm inoe, nyoe kada. Pihak aurat. Gaya ureueng agam seumayang lu peuntô. Lôn treb-treb ka seumayang pih lu peuntô. Ha, kada. Nah, jadi lheueh kira-kira nyoe ka abéh. Ya, ka jeuet berarti. Ya, berarti ka abéh nyan. Bèk lé neukada, nyoe ka yakin. Yeh tiot, ai cok peuleubeh bacut. Lagèe geutanyoe na tamutang bak gob nyoe, peue 5000, peue 6000. Jok nam ibu deh. Tateukeudi nyoe nam ka glah teuh. Tateukeudi 5000, ka glah teuh. Nah. Nyang keu na keuseumpatan keu Iblih nyang bak seumayang tahajud treuk na. Saru jih geulang-geulantoe seumayang tahajud nyan kon ka glah saboh watèe treuk. Tanyoe na seumayang limong watèe tinggai. Taseumayang kada peuet seumayang tahajud saboh. Meunyoe geulantoe seumayang tahajud nyan kada kan ka abéh glah. Jadi nyang ibarat jih meunoe, nyang atra nyang wajéb-wajéb ibarat ureueng bayeue utang. Nyang sunat-sunat nyan ibarat hadiah. Ladôm ureueng lé geumutang hana geubayeue-bayeue. Kuah pliek tapi gak jok ureueng. Gak jok hadiah tapi. Ya hadiah pih kuah pliek. Utang nam dua juta hana bayeue. Mangka mangat takheun lé geutanyoe ureueng po utang. Wah, kuah pliek tapi karu geude utang hana ka bayeue. Hah? Ya. Jadi bersegera geutanyoe untuk melepaskan rakabah, melepaskan tanggung jawab daripada kewajiban. Dan pakon meuseu, nyoe bak ureueng nyang na kada, bèk salah-salah surah. Pakon geutanyoe sampai galak teuh keu seumayang tahajud, meuri beu-o teubacut bak seumayang kada. Padahai paling rayeuk pahala seumayang kada. Karena nyan wajéb, lé nyan, karena nyan seumbahyang, karena nyan wajéb in, kan leubeh rayeuk pahala. Lé nyan nyang keulhèe tu glah tanggung jaweueb geutanyoe. Ya, teuma nyang seumayang hana takada, ya, hana glah nyan dari uroe nyan mengalir sampai uroe nyoe. Mengalir dosa yue sabe. Geudum takada, meukoh. Nyan nah. Nyang keu, meunyoe hana lé seumayang kada, meunyoe na seumayang kada, até ka teukeujot, enteuk seumayang kada lom. Lheueh nyan meudoa lom. Meudoa lheueh seumayang wajéb nyan cukôp paih. Nah. Malam teungoh lagèe nyan lom, lheueh taseumayang Isya ka taéh ka teungeut, até teukeujot teuh. Enteuk tabeudôh taseumayang kada lom. Kiban? Sama cit. Ya, selama masih ada sembahyang yang wajib, jangan pergunakan waktu Anda untuk sembahyang sunat. Apapun sunat. Ya. Nanti até tarawih ni harus sembahyang kada suboh je minta. Ya? Ya. Kaji kan? Ada ureueng agam nyan di. Ya. Sabab sunat bunoe pengaruh lé nafsu, pengaruh lé syaitan, dua tukang pengaruh. Ya. Hadirin sidang jamaah yang dirahmati Allah, mungkin kajian Allah jam ka 12.30 lewat bacut. Kiban? Ija kafan, cok. Oh, ija kafan. Oh, ija kafan. Ija kafan hana göt, cok. Ija kafan hana göt sempena cop-cop. Keupeue neujak cop, meunyo taikat bacut geuyue pleuh trok lam kubu. An baca ya. Karena geuikat bak ulèe bacut, até geuneuk teungoh ureueng lam kubu, kan geupleuh. Pakon geupleuh, geucok sempena nyang göt, hana göt sempena meunyo pleuh, meunyo meuikat. Itu kata dek-dek. Ya peugah lagèe bajèe bit-bit lam ladôm. Lagèe bajèe bit-bit peugah keu manyét. Apa geupeugah meunyo model langkeuek, kan bajèe syarat bajèe. Bajée ureuëng jak-jak ngon bajée manyét beda. Bajée ureuëng udeb ngon bajée manyét beda. Bajée ureuëng udeb nyan beumeucok-cok. Bajée nyang keu ureuëng maté, nyan lagée nyan ka geukheun bajée. Lagée ureuëng jak lam ujeuen pakai plastik keunan. Geucok nyang geucok plastik, geulipat dua, syuak, geutuwok bak teungoh, pluk geupasoe bak ulée geuh. Ya, karena keunoe likot, karena likot, inoe likot nyang teuha. Nyan kon ka geukheun bajée ujeuen ureuëng nyan. Hai ka teulindong ujeuen jeuet. Tengok nyang ka geukheun nyang kami nyan. Bék nak cok. Jak peugét sapai-sapai lom, eh. Hana gét nyan, sempurna hana gét. Kiban? Nyang keuh nyang meunucok bagian nyan hana gét. Leukom tapeugah laén. Hai tapeulé-peulé ju meunan leukom. Meunteuk lagée turban ureuëng agam tu kan, meunyoe uroe nyoe hana takheun lagée tangkulok. Meunyoe tangkulok geutanyoe ureuëng Aceh nyan ka ureuëng ikat ija bak ulée kan tangkulok takheun. Nyan turban ureuëng maté lagée nyan. Nyoe tapeugah lagée nyoe malam. Hék that dah tapeuduek mé. Wah, ka hampa hendreuk, kan? Ha, tacok ija nyang sa mupalét nyan turban keuh. Jadi kembali pada kitab lom lah. Ci kalon kitab lom kali. Bék. Peugah ka jeuet cok sanggaran, kon taloe nyan nyang jaweueb, amai nyang jaweueb. Kon sanggaran taikat nyan nyang henti jawaban. Ah, nyan beutôi. Tapi nyang geupeugah bék cok kitab cit. Nyang geupeugah hana gét sempurna cok nyan kitab cit. Ateueh nama nyang meucok, hana gét. Nyang ka peumaén peurasaan tu. Kan lagée jih peugah, tapi jinoe kai peugah. Leubeh gét lagée nyoe. Maka ditanyong inoe bék salah kaprah. Nah, ureuëng kan hék tapreh mam, ya. Kok hék taduek tapreh. Rupanya gohlom lheueh bajée keudeh. Teulat, ureuëng peugah cok nyan teulat trok geuh. Bang geu nyang meunan-meunan, oh, kakor nyang meugeuplueng di keudeh-keudeh nyang gak cok. Man kilang nyang na gampông ka hana udeb uroe nyan, ka ijak ureuëng po kilang bak ureuëng maté. Ha, keudeh-keudeh. Nyan cit tanyong bak gurée-gurée lom keulayi, ci baca, ci buka kitab keulayi, kiban nyang maksud kamis meuseu keu ureuëng agam, kiban maksud surban ureuëng agam, kiban kôm geutanyoe, ya. Ya. Bék ngon peurasaan. Encit tanyong nyan teuk bak gurée-gurée laén lom. Ya, tapi beuna referensi. Ya, eunteuk peugah nyan jeuet cop, nyan cop-cop, nyan bajée ureuëng maté beusaban keu bajée ureuëng udeb, eunteuk kan? Ya, nyan pat-pat geupeugah. Nyan saban, hana. Meuseu tapeugah saban teuk, meunoe lah. Ka payah pakai luwa dalam lah. Ah, ka payah pakai kutang lah. Ka pimpeuh lah. Nyan pimpeuh na nyang cop lah ureuëng nyoe. Kan pimpeuh keudeh, pimpeuh cop lah. Meuteuoh geujok hak mandum. Padahai até geujok hak nyan ka salah. Nyan na pimpeuh cop deh, kata keudeh. Kon nyan. Ya. Ah, ai kana taikat inoe. Ya. Ah, hana payah jih that. Ya, keu taikat mantong, agak ikat biasa. Ya. Maksud, até trok keudeh ya ikat, taikatan nyan kan sunat tapleuh. Ai tatarék punca. Até trok lam kubu. Ya. Hana cop. Nyang geuyue lagée nyan. Tapeucok ija putéh, tapeugét lagée lukong. Nah, ija putéh tapeugét lagée ija krong. Kon tacok ija putéh nyan keu ija krong. Ya, kan? Ya, meunyoe bajée bunoe tapeugét lagée bajée kaméh. Ya, meunan. Ya, nyan sekedar jawaban nyang na bak lôn tuan. Ya, nyang ragu-ragu tulông tanyong bak gurée-gurée nyang laén. Ya, atau tanyong lom bak ayah kembali. Ya, wallahu a'lam bishawab. Ya. Bila na kesilapan, mohon diperbaiki. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannata wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Allahumma ighfir lana dzunubana wa dzunuba walidayna warhamhuma kama rabbayana shaghira. Allahumma ajirna wa walidayna minan nar wa la taj'alna wa walidayna hataban min hatabin nar. Allahumma ij'alna minat tawwabin waj'alna minal mutatahhirin waj'alna min ibadika shalihin. Allahumma ij'al akhira kalamina wa kalami walidayna 'inda intihai ajalina qawla la ilaha illallah. Allahumma hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. Allahumma ihdinas siratal mustaqim. Allahumma ihdinas siratal mustaqim. Allahumma ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim minan nabiyyin was-siddiqin wasy-syuhada'i was-shalihin. Allahumma rabbana taqabbal du'ana innaka antas sami'ul 'alim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. Wa sallallahu ala khairi khalqihi sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Warahmatullahi, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya. Amin. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Ya Rabbi, salli alaihi wa sallim. Terima kasih. Usikum wa nafsi bitaqwallah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.